Hello guys, jan lha chu gollhang satpu jing le Nagaland lang che ding hita jin. Khosunga, Khaibung khosunga loi ngai cheng hon in kou khom in. Chuteng le mimi hen lang, rasna hen lang, ipi ipi jong le en to in keihon ka ga neh uvin. Chuchu video in chomcha na ve chi u te o. Bye bye. Kimuto kit tau te video in. Guys, tuni lha phat a keihon bol ding hi le, jing le gollhang satpu bolna vang khun Nagaland lang jon ding hita jin. Aloi ngai cheng ho i kou khom uvin party bol ding tin, rasna hen lang, chuteng le mimi hen lang, ipi jong le neh khom ding ti jin, keiho kong kisu khom uvin, tua hi keihon mukbang khan bol pat diu tai. Chou lheh jeng e. Satpu chunga kipa thu kan sei, nahung kit teng le, tua hi nang nei nei sen nahung kit teng le keihon ka bol peh diu tai. Nang la jinga che ta ding, golo ai bi lhang na lep te. Gel jingin ka ngaina, hung tha hin sem go ngai.